te alofa ia oe. Ou te tuuina atu nei lou leo mo oe e faaola lou oliolisaga ia te oe le Tupu. Ia ave au ma pese malie i ou fofoga. Haleluia. Lou Alii e, ou te alofa ia oe. Ou te tuuina atu nei o lou leo mo oe, le faaola lou oliolisaga ia te oe le Tupu. Ia ave au ma pese malie i lou fofoga. Ia oe, ia oe, ia oe, lou Alii. Ia oe, ia oe, ia oe, lou Alii. Aleluia, viivii fai ae o matou loto. Aleluia. Ma o matou agaga ia te oe Tama. Ona o lou alofa, o lou faamaoni e tumau, o ananafi, o le aso, e oo lava i le faavavau. Glory. Faafetai Tama. Faafetai le Atua. Soifua i le ola o le malosi o le tino e fuai ia te i matou. Glory. Matou faafetai Tama i lau faamalologa. Faafetai i ou faamanuiaga. Aleluia. Faafetai i lau foai. Faafetai i le malosiaga o lou toto e sausauina ai i matou. Glory. Faafetai i lou alofa tunoa e taumulimuli ia te i matou i so o se mea matou te Aleluia. taalolo ai e Tama. Faafetai i lenei avanoa matagofie ua mafai ai ona matou toe omai, matou te mafuta ma fefaasoaai Glory. i lou lelei, i lou matautia ma lou silisili ese. E ala i ou Afioga Paia Tama. Faafetai, faafetai, faafetai tele lava. Tama lenei itula afiafi, sauni ou auauna, auaunaga a le Global Kingdom TV. Yes. Matou te talatalanoa, Hallelujah. faasoa i le matautia o oe Tama, i lou lelei ma lou faamaoni, i lou amiotonu. Hallelujah. Talo Tama fesoasoani mai oe Agaga Paia o le matou fesoasoani sili, e te faamalamalama, e te faailoa, Hallelujah. e te faalautele o Afioga Paia o matou utu. Hallelujah. Ina ia luitauina ai pea i matou, Amen. ma faamalosia ai pea i matou, aua le matou auaunaga, mo oe ma lou malo. Faafetai le Atua. Amata e oe Tama lenei polokalame ma lenei faasoa. Muamua oe, o gatonu oe, mulimuli oe i mea uma matou te fai. Agalelei foi Tama i le tino o Keriso, i lau Ekalesia, o le Au Paia. Aleluia. O i latou uma lava uo ma paaga o lo o maimoa mai, mafuta mai lenei afiafi. O ai se i se manaoga Tama, ia pai atu le mana o lou Agaga Paia, lau faamalologa, so o se manaoga, Tama, faapena ona fesoasoani oe. Agalelei oe Tama le auaunaga o le Global Kingdom TV. Mea uma matou te faia Tama, ina ia maualuga ai lou viiga, ma ia manuia ai agaga Tama, mo oe ma lou malo. Tumau ia te oe le viiga, le faamanuia, le faaneetaga. O faamanuiaga aua ne i mavae i luga o matou. Aleluia. Ona o lou suafa Iesu Keriso ua valaau atu ai. Amene. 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 Praise the Lord. Amene. Viia le Atua. Ia, e momoli atu le agaga faafetai i lau susuga. Ia le alii. Susuga i le faifeau. Pastor Johnson Ropati. Ia, po o lau afioga foi Misa, faafetai i le Atua i ana auala ua faamanuia ai. Faafetai lea ua maea ona e momoli foi na au i Fogaa aua le Atua i lo tatou va tapu. Ia, aua foi le fesoasoani mai i lo tatou polokalame. Ia, ou te manatu, ia, ua sui foi le tatou amataga i lenei aso. Amene. Fai foi si leva tatou te le toe feiloai. Ae faafetai i le Atua, lea ua taitai mai lo outou soifua, aemaise foi so ma ola i lenei itula afiafi, ia e auauna atu ai i lenei afiafi e fesoasoani foi ia te oe, fesoasoani i se vaivai o i ai, ia ina ia faapea ona faatupulaia lou malosi i le Atua ma Lona finagalo. Ia, avea ia lou leo e fai ma sui o i maua nei, e faafeiloai atu ai i si o tatou aiga, e faafeiloai atu i le aufaigaluega a le Atua. Malo le onosai la outou galuega, ao ma le po, le aso i le aso, o lo outou faia pea. O lo outou tuu atu Samoa aemaise le lalolagi atoa i luma o le Atua. Aua o la outou tiute fai lea, o le faanonomanu i le Atua, aua le Atua ma Lona finagalo. Faatalofa atu i le paia o Samoa, si o tatou aiga, ia tatou aiga ia lenei afiafi, a, ona o lea ua tatou i luma o le Atua. O ou paia, ia, o le a matou le oo i ai, tulou. Aisea, leaga o Samoa o le fue e lavelave. O le i'a e iviivia. E leai se vave ma se iloa ma se poto e matou te talatalaina ai. Ae i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, ou faatalofa atu ia te oe i lenei aso, lenei itula afiafi. Tupu ma tamalii, ia, o Faleupolu, Tofiga, o Tulatoa, o le Aufueloloa, Faletua ma Tausi, Saoao, Saoaumaga ma le malosi o lo tatou nuu, viia le Atua. Ia, ona ua leva se taimi o tatou le toe mafuta ona o faalavelave foi le maalofia, ia, ae faafetai lea ua tatou toe feiloai. Faatalofa atu i tama, tinā matutua, o lo o outou faia pea le faiva o lea aso ma lea aso e talosaga a o alo atu fanau. E le gata i aoaoga, ia, a o tiute fai foi ma galuega. O lea la ma te faatalofa atu ai ia te oe i lenei afiafi, ia e viia le Atua. Amene. Ia, sa usuusu foi se pese e amata ai e fai ai se suiga o lenei vaitau ona ua tele le malulu. Amene. Ia, e faatalofa atu foi i le aufaigaluega a le Atua i so o se fatafaitaulaga, aemaise lava auuso o le alofa tunoa, mafai ona maimoa mai ma maua mai lenei polokalame. Faatalofa atu i lau susuga Faaofo, Fereti Faaofo Gasu Gray, aemaise le faletua ia Tise, Tise Gasu Gray. Afai o maua mai si o tatou tama taitai Amerika Samoa, ia faatalofa atu. Dr. Elia Esera Tavai, malo le onosai i lau susuga. Ae faamanuia le Atua i lau tapuaiga Samoa i lenei afiafi, Ae o le a ma sao loa le upu. Amene. O le tatou polokalame i le afiafi nei, ia, e auala atu pea i le Global Kingdom, o le laoai a le tupu. A o lea la ua tatou i ai i le mataupu e 16. A, o le mataupu lea e 16 ua tatou i ai, e manaia la le sue alo i ai o lau Tusi Paia i lenei taimi, a, ona tatou tilotilo lea i ai, po o le a, po o le a le uiga o le tusi, a o ai foi e faatatau i ai, a o ai foi o, o tulai mai le nofoa. Amene. Pastor, se i se a ka ka Tusi Paia lea. Faafetai. Mamao le mea ua i ai lau I, mamao alii pei ua le fia sau Tusi Paia. Amene. Ia viia le Atua. O le tatou Tusi Faitau, o le 16, 2 le tupu e 16. Ia, o le mataupu lea, na o le 20 lava fuaiupu. A, na o le 20 lava fuaiupu. Ae tatou te le i o atu la i le amataga. Ia, Pastor, e te fia saunoa, i ai se mea e te fia saunoa ai? Ia, ia, lelei. Ia, e ia te i matou le ava ma le faaaloalo, tatou talatalanoa ai i lenei afiafi i le lelei o le Atua. Amene. Sue laia i ai o lau Tusi Paia, tatou faitau faatasi ai. Ia na o fuaiupu lava foi e fa muamua tatou te faitau ai, a, ia ona tatou faasolosolo atu lava lea, aua o lea lava lo tatou taimi e tatou te refine pe define ina ai fuaiupu taitasi. Amene. Ae sue lau Tusi Paia i le i le 16, tupu 16 o lona fuaiupu e muamua, e faapau mai i le fa, tatou faitau faatasi i ai. O le matua o le tatou faitau, o le a? O le tala i nofoaiga a Asa o le tupu o Iuta. O le tala i le nofoaiga a Asa o le tupu lea o Iuta. Amene. Tatou faitau i ai. O le 17 o tausaga o Peka le atalii o Remalia, ua fai ai ai ma tupu a Asa le atalii o Iotama le tupu o Iuta. O le 20 tausaga ua fai ai a Asa ma tupu, e 16 foi tausaga ua fai ai o ia ma tupu i Ierusalema. Ua na le faia le amiotonu i luma o le o Ieova lona Atua, e faapei o Tavita lona tamā. A ua savali i le ala o tupu o Isaraelu, ma na faaui ane lava lona atalii i le afi, faapei o tu leaga a nuu ese, e na tulia e le Ieova i luma o le fanauga a Isaraelu. Ua ia faia foi taulaga ma faamu mea manogi, Amen. mea maualuluga, i luga foi o mauga atoa ma lalo o laau lauolaola uma. Amen. E pei e foliga mai e lot of actions i a pastor. Yeah. Ah, a lot of actions i le tama lea. O le, lea la ua tatou talanoa, ua tatou malamalama foi, o Aasa o lo o tulai mai i le nofoa. Yeah. Amene. O Aasa, o le atalii o Iotama. Amene. O le atalii lea o Iotama. Ae fai mai o Iotama, sa lelei lana savali i luma o le Atua. Yeah. Ae pei e foliga mai, e le i vaavaai pe faalogo le alii lea o Aasa i mea na fai e lona tama. Amene. Leaga e i ai faafitauli ia o lo o i ai i totonu. O le mea muamua, fai mai le Tusi Paia, ua le usitai. Ua le usitai a Asa. Mataulia o Asa, o Asa o le lona iva lea o tupu mai le a, talu ona vaelua le Malo. Talu ona vaelua le Malo mai ia Solomona, o le lona iva lea o nofoaiga ia Asa. A. Ae, o lea la ua tatou faitau atu ai, pei e ese, ese le le lelei o le le usitai o Asa i le, i le mea lea ua tupu. O le isi mea, fai mai, ua ifo i tupua. A, na ona faamaoti atu o nai vaega ia, a uma loa tatou savavali ai. A, Ia le, ia le. Fai mai, ua ifo i tupua. Idolatry. O le isi vaega lea tatou te fia talanoa ai, ua seek le help mai Asuria. Po o sao le mea ua ua alo e sue mai le fesoasoani. Oh. Tatou maitau i ai, mataulia o le tupu lea o ai? O le tupu lea o Iuta, o sa Iuta. A lea ua alu e sue mai se fesoasoani mai, mai se isi mea. Amene. O le isi mea tatou tilotilo i ai, o le, o le faamoemoe lea ia Asuria. O le faamoemoe ua faamoemoe i ai ia Asuria. Ae galo le Atua, pei e foliga mai e leai se, e leai se relationship. Ah, a le Atua ma le alii lea o Asa. Pei e foliga mai e leai se relationship a le alii ma lona tama. Amene. O le, o le vaega muamua la lea tatou te fia tilotilo i ai, o le le usitai. Le usitai. Fai mai le Tusi Paia, ua na le faia le amiotonu i luma o le Atua. Ua ia le faia le amiotonu i luma o le Atua. E foliga mai o lo o taumafai le tusitala e faailoa mai, o le kupu lea, e leai se la mafutaga ma le Atua, a o le matua leaga lava. A, o le leai o se mafutaga ma le Atua e mafua ai le le usitai. Amene. Aisea? Leaga e leai se mafutaga ma le Atua. E, e manino mai lava la i i, fai mai le Tusi Paia Palagi, Pastor. Yeah. He did not do what was right i fofoga o le The Atua. sight of the Lord. Oh. He did not do what was right i fofoga o le Atua. Amene. Le a sau silasila i ai, Pastor? Ia le malo lava i lau susuga mo le talatalaina foi o le tatou Tusi Faitau ma le tatou mataupu. Amen. Tatou faasoa i lenei itula afiafi. Manaia le nai fuaiupu ia e fa lena mm. faitauina. O fuaiupu ia e fa, na o le fa fuaiupu. Ae ua ua amata ona tatou iloa le ituaiga tagata le i le tagata le talanoa mai i le Tusi Paia. Amene. Na o le fa fuaiupu lena Yes. sa faitauina nei. Ae tele ia o se se mea taua lea ua tatou vaavaai ai i le tagata lea ua tulai mai i le nofoa. Amen. O Aasa le atalii o Iotama, lea ua avea ma tupu o o Iuta, o Sauta. Amen. A lea fai mai foi i 20 tausaga le tama lea, ae pale mai loa le nofoalii. Yes. Lona uiga, i lau vaavaai, e fai lava sina laitiiti o le aka. E le i atoa le 21. Ia. Ia matua foi la o le faa faakamaititia. Faatama le. Ah. La e faatama. Ah. E le i i ai le mea tau o le matua foi gale i le i tagata lea o Asa i lau vaai. Ia. Ua le faatoa 20, ia, ia 20 tausaga taimi nei ia. O la e tafao. O la e tafao. E ese lava le mea ia e alu ai le loto ma le mafaufau. So imagine la tatou ia le tagata lea ua see mai i le nofoa, nofoalii. Amen. Sauta. A lea foi fai mai le tatou Tusi Paia, e 16 tausaga na, na nofo ai le ia Asa i le i le nofoaiga. Ia. Na, na pale mai ai yeah. avea ma tupu o Sauta. Ae manaia la le mea lea pei ona taua anu, lea fai mai na ia le faia le amiotonu Ia. i luma o le Atua. Ae e i ai le mea manaia lea fai i, ae i ai le tagata lea e mention mai ma le suafa ma le igoa. Yes. E pei o lona tama. Pei o lona tama. O Tavita. Ae manatua foi, o le tama o Iotama, o, o Asa, o Iotama. Ae e talanoa loa i le mea tau o le le faia o le, o le amiotonu. E tasi lava le faataitaiga sili lea e aumai i e, Amene. e tusitala ia, a, po o tusiupu. Amen. E trace back ai i le tagata lea o Tavita. Mafua i se a? Leaga o Tavita na iloa mulimulitai le loto ma le finagalo o le Atua. Mea la lea fai mai ai, na te le i faia le amiotonu e pei o lona tama o Tavita, ae na ia Na ia savali i ala ae ta'u mai loa, tupu o Israel. Amen. A o lea ta te talanoa ia Iuta. Amen. Na ia le, Straight away, yeah, ah. Na ia le faia le amiotonu e pei o, o Tavita. Ia manatua Tavita e fia au tupulaga ua mavae atu. Yes. Ae mai ua savali i ala o, o tupu o Israel, o le Malo tele. Ke ia ua switch up. Switch, ia. A ua ia savali i ala o, o tupu o Israel. Israel. Ae, o le matautia la ia o le talatalaina mai o, o ngai mea foi o le tagata lea na fai i lana taimi. Ia. Ah. Fai mai ina ia faia tu ma aga o nuu ese o e na tulia i luma o Ieova. Luma o Ieova. O e na tulia Ieova. Ae fai mai ua fai e le tagata lea o Asa ia tu ma aga ia a nuu ese. Amen. O le a tu ma aga nuu ese, a lea fai mai i, ua faaui ane lona atalii i le afi. Ia. O tu faapaupau ia o le o tapuaiga ia ma tu faapaupau a nuu ese. Ia. A, ae manino lava la i le lua nofoaiga a Tupu e 26, 28. Fuaiupu e 3 fai mai, Ua ia faamu foi mea manogi i le vanu o le atalii o Hinoma, ma susunu ana fanau i le afi e tusa ma tu ma aga a nuu ese na tulia e Ieova i luma o le fanauga a Isaraelu, a o le tupu. Amen. O le faatau, o le faatumutumuga lea o le Malo o Sauta, o le tupu. Amen. A lea ua tatou vaavaai, e mulimulitai le tupu i tu ma aga. Tu ma aga a nuu ese. Ua oo ai lana ia fanau. Amene. Sacrifice. Amen. A. Faia taulaga ma faamu mea manogi i mea maualuluga. So, o lea la ua tatou vaavaai ai, ae, e le gata na te le i faia ia, ia le amiotonu i luma o Ieova, ae na ia matuai faia foi le leaga. Leaga e matautia mea ia ua tatou vaavaai ai. O lea la ua tatou vaavaai i le tagata lea o Asa e, e le, e le, e ulavale lava le laitiiti. E ulavale, a. Le tamai mea lea o Asa. Pei o lou vaavaai atu lena i le, i i fuaiupu e fa lea ta talanoa ai. Ia. Le ituaiga tupu lea i Asa. Ia. A, e le, e le i ai sona, e le o mulimulitai i le amiotonu o le Atua. Ae ua matuai ona liliu lava e a, e adopt mai tu ma aga faapaupau. Yes. A o le tupu. Amen. O le a la se vaavaai i tatou i le taimi lenei? Amen. Amen. A, a faapea la o le, o le amio lea o le tupu, o fea la a vaavaai ai tagata, tagatanuu? A, o le a se iuga o le a oo i tagatanuu? Leaga o lea e collapse mai luga le, Amen. o lea e pipisi mai ma sasao mai luga le Yes. faaletonu. Amen. A, o le a la le mea la oo i tagatanuu? Amen. Ia lea la la ta faasolosolo atu ai. Ia. Po o le a le iuga lea la, a, po o le a le mea la happen. Ia. Leaga o lea ua tatou vaavaai i le tagata lea ua tulai mai, e le o se tagata laitiiti lea o, o Asa. O Asa. E, e Asa le tagata ma, ma, a, pe o lona, o lona igoa. E Asa. E Asa foi E Asa foi aga amio, Aga ave lana fanau i totonu o le afi Asa. I. A, so o lea la la ua tatou iloa, a e leai la. E, e, e fai lava sina faaletonu laitiiti lea o Asa. Amen. Ai, ia, ia, lau susuga pe o lou I, oso atu la i lau tatalagina o le. Manaia ia o le mea lea na e taua maia Pastor. E fai mai, o e ua tulia e le Alii i luma o le fanauga a Isaraelu. It's very important, Pastor, auā e tau ona tatou malamalama po o le a le taimi lea. A, fai mai, fai mai le faitauina, ua faaui ane lava lona atalii i le afi, faapei o tu leaga a nuu ese e na tulia e le Alii i luma o le fanauga a Isaraelu. Pei e foliga mai lea ua ave e le Atua, e le Tusitala, ia, ia le alii lea o Asa i le taimi na taunuu mai ai Isaraelu i sa Kanana. Ia. A. Leaga, o sa Kanana, e le o se nuu e tasi. A, e tele ia mea mea o settlements, e tele nuu taua. A, o Saitonu, o nuu uma na, o Moapi, a, o Suria, o nuu uma na, sa taua uma o sa Kanana. Ae lea ua fai mai le Tusitala, fai mai ua tulia e le Alii i luma o le fanauga a Isaraelu, ina ua omai la, o le taimi lava na sopoia ai Ioritana, a, pe a tatou o i ai, o le taimi lava na ua taunuu ai i Kanana. Fai mai laia, o le uiga la lea o le mea e lau tilotilo i ai, e ua tulia e le Alii i luma o le fanauga. O lona uiga, o le o atu lava i lea nuu, Kuli, a, ae fa, o le faafitauli, o la e kuli tagata, a la e i ai lava latou tupua ma latou, a, la e i ai, e tofu lava le nuu ma le tupua. Ia. Ma le tapuaiga lea Ma le tapuaiga, ioe, e tofu lava le nuu O le faigata lea, e te iloa o le mea lea lea ua toe fai e Asa. Fai mai ua soo ia le nuu o, o, o i, i Saiuta, o fai ai ia mea ia e tuu ai kupua ia, kupua ia o Moloka. A, ua fai ma tuutuu solo ai. E ese le agaga lea ua i ai. A, matua tau mai ai lava i i. E, o le tagata e leai ma se, ma se mafutaga ma le Atua. Amene. E leai ma se mafutaga. O le, o le tama foi o le alii lea o Asa, a o tulai mai, fai mai o le tamaloa, o Iotama, sa tele faataitaiga lelei, fai mai na, na ui, a, na lelei savali i luma o le Atua. A, afai la e le i ai, lona uiga la sa tafao. Ia moʻi ia. Lona uiga la sa tafao le alii lea o Asa e le, e le o popole, a, e le o popole ia i mea ia e fai e lona tama. Amene. E a, o le ui i ala i luma o le Alii. Amene. Ae pei, pei e foliga faapena, aua sa savali le tamaloa lea ma le amiotonu. A, e ui lava sa fai taulaga i mea maualuluga, ae na faapena uma lava tupu. A, e faapena uma lava tupu o i uta na o atu e le, ua le, a, tasi lava le tupu lea na nofo ma kalepe i lalo, ae o le atu lava ia o tupu, ae ua le le va, a, va pea ia nai tupu, ia o le a toe sui foi. A, ae le fai ai pea luga i ina. E ui lava la sa osi pea taulaga i mea maualuluga, ae sa amiotonu i luma o le Atua. A, ae sa amiotonu lava i luma o fofoga o le Atua. Ae o lea ua reject e aasa le Atua. A, a o le mea lea ua tupu, ua alu lava ia i ona ala. That's right. Reject, ae alu lava ia i ona ala. O le, e i ai se isi mea e fia talanoa ai i le le usitai lea, Pastor, ae ta te le i o atu i le idolatry. O le mea lea fai atu ai i le fuaiupu e fa, ua faia foi taulaga ma faamu. Ia. So lea ua fai taulaga le tagata lea, ae manatua, o le ituaiga faiga taulaga lea e fai e le tagata lea o Asa, o faiga taulaga a faapaupau. Ia. Ia. A, a o lea peiseai o lea matuai tuu atoatoa i ai le 100% o, Amen. o Asa e fai taulaga. E paga lea, o taulaga faapaupau. O tu ma aga faapaupau ia. Amen. Pei la ona e taua, o e na tulia ese e le luma o Ieova. O le lave la, e o ese atu lava la fili ia. Ae e o ese a o lea ua, ua tosina ia le tupu Yes. lea, pei o le upu na le kou, e peiseai ua tosina ia, ia Asa i tu ma aga a nuu faapaupau ia ua Faapaupau, tulia yes. ese a. Ia. A, ua le mulimulitai la i tu ma aga o le amiotonu pei o, o augatama pe o tagata le ta. Ae ua, ua manao e adapt mai pe, a, ua tosina lona manatu ma lona vaai i tu ma aga faapaupau. Amene. Pei o le mea la na le tutu vaai, e le ituaiga tupu la lea i ai le tagata lea. Amen. A, e tele lava le faaletonu ia Asa. Ia. Ia, a le kuai foi, e le kikila mi. Amen. O le isi mea, Pastor, lea se ou toe fia pai atu ai i ai. O se taimi muamua lava lea, ua faataitai ai e Saiuta mea ia o taulaga ia. Taulaga ia. E ui lava o Solomona na, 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 na ala ai ona na faaletonu ia le vaitaimi lea, ona o le tele o toalua o Solomona, a, leaga na faataitai, o Solomona foi na nofo ma faataitai taulaga ia, ina ua, ina ua nofo i fafine o nuu ese. Amene. E ui lava la, a na toe alu lava Solomona i lalo, a, o le tamaloa lea a Asa, e leai ma se alu i lalo, Pastor. E leai ma se alu i lalo. Amene. O le, o le ifo i kupua, o le faaui ane o lana atalii i le afi. O le faitau lava lea e tau mai ai, ua au a Asa i tapuaiga ia a Moloka le kupua. Amene. Ae i le feagaiga tuai, fai mai le Atua ia Mose, Ia e fai atu i le nuu, a i ai se isi o le nuu po o se aumau iā Isaraelu e avatua so o lana fanau iā Moloka, mai, e fasiotia. E fasiotia lava ia e fetogi e le nuu i maa. Tatou tilotilo la i o le kupu. Amene. A lea i le Levitiko 20 fuaiupu e 1 ma le 2, lea na fai ai le tala a le Atua ia Mose. A, fai mai le Atua, fai mai le Atua ia Mose, Mose, fai atu i le nuu, a i ai se isi o le nuu po o se e aumau ia Isaraelu, a, e avatua so o lana fanau ia Moloka, e fasiotia lava ia, a, e fetogi foi ia e le nuu. O le mea muamua, o le tupu. A le taulamua le tupu. A le taulamua, ae it's not happening. A, e le i faataunuua le mea lea. E le i fasiokia. A, aisea? He's the king. Faatutumuga lea o le Malo. Faatutumuga lea o le Malo o Saiuka. A, o le faatutumuga lea. E mea foi la na lea na ou fai atu ai, e oo lava i le tupu o Solomona. Na e fai mai ai le muamua tupu 11. Fai mai na faitaaga, na faataga e Solomona tapuaiga ia Moloka. Aisea? O le fesili, aisea? Aua ua manao Solomona i fafine o nuu ese. Amene. E ui lava la o lo o nonofo ma le, ma le afafine o Farao, ae na manao i fafine o nuu ese o Moapi, o Sa Amori, o Sa Amoni, o Sa Etoma, a, o Saitonu, o Sa Eti, e mo'i lava. Ai, e, na, fia kusi kusi Solomona. O le pese, faataoto, failauga. Koe alu i lalo Solomona. Ina ua taupulepule Ua taupulepule, pupulagoto le soifuaga. Koe alu i lalo. O le eseesega, this guy, e leai ma se alu i lalo. Leai ma se alu i lalo. E ui lava na fesoasoani ai ia, ia Isaia, fesoasoani foi i ai Mika, a, i le feau a le Atua na ave i ai. Ae e le i faalogo, a ua ave lona faatumutumuga i le kupu o Asaria. Amene. Pastor, i se fesoasoani i sia mea. Ia, o le vaai atu o lea ua taamei i lalo a, Pastor. I. I le mea lea ua e taua e tupu o Asuria. Ia, ia. O le fuaiupu e 5, a. O lea ua, e, a lea la faitau fuaiupu e 5 i lalo. Ia, ia, ia. 5 le 6. Ia. O ona pō ia, na o aʻe ai Resina le tupu o Suria. Ma Peka le atalii o Remalia le tupu o Isaraelu, e tau mai Ierusalema. Ua la siomia Asa, ae le i mafaia ona la manumalo. O ona pō ia na toe fāoa ai e Resina le tupu o Suria o Elata mo Suria. Ua na tuli foi i Sauta nai Elata. Ona omai ai lea o tagata Suria i Elata, ua latou nonofo ai, ua oo mai lava i le aso nei. Amen. Ia le alii. Amen. O lea ua ou vaavaai atu. Ia, o lea la ua, o lea ua fua mai ia. Ia. A. Ia. Lea la pei na smooth mai lava faiga a le tama lea o Asa. Asa. Ae emo ane le ata i le fuaiupu e 5, fai mai ua, ua omai ia Resina le tupu o Suria, ma ma Remalia, Ia. ma Peka, le tupu o Isaraelu. Isaraelu, ia. Lua tupu, lua malo ia ua faasagatau mai ia, ia Sauta, ia Asa. Ae fai mai, e le i mafaia ona la manumalo ai. Ae tatou o i le lua le nofoaiga tupu e 28 fuaiupu e 3. O le faapea mai ai, fuaiupu e 5, ona tuuina atu lea e Ieova lona Atua i le lima le tupu o Suria, ua latou fasia foi lana itu taua, ua latou ave faatagata o taua i latou i le vao tagata e toatele. O le manino mai i, o le omai lea omai ai sa Iuta, ia Suria Isaraelu ma ma Isaraelu, leai o le, o le mea na saunia e le Atua. Amen. Amen. O le pule toatasi a le Atua i se a? Se leaga e tatau ona fai se aoaiga a le tupu lea. Yes. A, leaga e leaga tele mea ia na fai e le tupu lea lea na tatou faitau ai i le muamua, i le fai muamua agai i le fa. Yeah, yeah. Lea la ua sii tau mai ia, ia, ia Malo ia e toalua. A o le tala e, o le mea e, e mataina i lau vaavaai, o le tupu o Suria, ae filo mai ai ma le, ma le tupu o Iuta, Isaraelu. Israel. Ia, o le uso a. Ia. Sa Iuta ma Israel o le uso a. A o le a le mea ua tupu? O le ua mai toalua lea, ea, e faasagatau mai iā iā Asa i Ierusalema, tupu o Seuta. Amen. Ae fai mai, e le i mafai ona la manumalo ai. A, e pei o le mea la na na vaai ai, o le omai a na faaaoga e le Atua ia Ia. Israel, Ku faatasi ma Suria. E omai, se i sue le ituaiga kupu lea, le kupu lea o Asa. Amen. Amene. Pei o lou vaavaai atu lena i fuaiupu e lua lea na ta fetauina. A. O le, Pastor, o le vavaeina o, o le Malo, ua ala ai ona eseese, a, ona o le agasala a Tavita. Amene. A o le Malo lava ia e tasi. Fai mai Tavita, fai mai le Atua ia Tavita, Tavita, ou te vaeluaina le Malo ae le o lou taimi. A, ae kupu ia Solomona, lea na amata mai ala ia Solomona. A, amene. Ae, o le mea lea, o, o Suria, o, o Suria ma, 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 ma i ia Israel, Fai mai, pei ona e saunoaga faasagatau ia Iuta, a, ae le i malo ai. O le nuu lea fai mai na toe maua e, e Resina. O le nuu lea o ai? O Elata. Elata. O le nuu lea, sa ia Saiuta. O le nuu foi lea, it's only a settlement. E le o se nuu foi lele na o se vaega. A, pei se, pei se nuu foi lele tu ese. A. O lea la, ua toe maua mai i. A, lea ua toe maua mai i, lea ua toe nonofo ai, oo mai i le taimi e le nonofo ai. Amene. A o le, o le fesili la, aisea po o le a le mafuaaga ua fai ai e Suria ma Isaraelu lea mea? Leaga e talanoa ai a Pastor. E le teitei fai. A, a e tilotilo i ai, it's very obvious e le relate ia Suria ia, ia Israel. A, a o ai e relate i ai? O Iuta. E le, e le make sense, a Pastor. So, it has to be a plan. A, o le, o le mea na fai, a o ai na faia? Pea na e saunoa, na fai e le Atua. O la e stir e le Atua le alii lea, i lona le usitai, ma le ifo i tupua. Mea, e lua mea ia ua i ai. O le le usitai, lea ua ifo i tupua. A, o lea la e stir e le Atua, ua agai pau lava le latou tilotilo, mea la e i ai faapea, o le a le mea ua faapea ai? O le a le mea ua faapea? Pei lava o tatou, a, o le a le mea ua faapea ai si tama lale? A, we ask questions, a, Pastor? Ae o le fesili, aisea la le mea ua fai ai e Isaraelu ma, ma Suria lea mea? E pule lava le Atua. A. Amen. A silasila le Atua i le mea e le fetaui, e i ai lava le auala e fai ai e le Atua. Amene. Amene. Praise the Lord. O le tusi lea, ae fai mai le tusi lea, fai mai le tusi lea a Isaia i le mataupu e 7, e, e relevant la i le mea lea, Pastor. Yeah, yeah. Fai mai, alu e faafetaiaʻi Asa. O ai lea ua fetalai? O le Atua. Fai mai la ia, alu e faafetaiaʻi Asa. A, fai ia Asa, aua le fefe. Aua o lo o taupulepule le siga mai ma Peka, le atalii o Remalia, e fasioki ia te oe. O la e silafia e le Atua, a, o lo o tau fai e fasioti ia te oe. Ae faatuina se tupu e filifili mai i tagata o Suria. Pastor, o le nofoaiga a Iuta, le nofoa o Tavita, e le mafai ona nofo ai se tagata faapea. Leaga o le plan a le Atua, e a, fai mai e a, e fanau mai le tama. Afai ae nofo ai se Suria, ua moku. Moku le laina lea. Ua moku le laina. Ah, you, you, e tau foi whaanga e kako logic. Yeah, yeah, le Atua e silafia le Atua mea uma. Pea le Atua lau, lau oso i le va lea. Leaga e te ua moku le va lea, o lau, o lau, o le upu a le Atua. Ah. Le, o le ala, o le atalii o Remalia, e fasioki ake oe, ae faatuina se tupu mai i Suria. Ua uma ona seki le tupu, o le aka, lea ua uma ona seki. Fai mai, e tatau ona tupu ai le alii lea o Kapala. Mai fea? Mai Suria. E, o mea faapea, ona o ia o le tupu, ona o aasa o le tupu, sa tatau lava ona worry. Mea moi ia. A, a le leai ma se mea o faapea mai ai. E, e le lelei le mea na fai ai e Peka. A, fai mai le Atua ia, ia Isaia, Vaai, fai i ai le iga, ia fifilemu. Aua le fefe. Aua ne i faavaivai lou loto, ona o ia, a, o ia iu aulama e lua ua pupusa. Fai mai o ia o iu aulama ua pupusa. Amene. E, o le mea moni lava, fai mai le Atua, o le ika lena o le vaega lea ia te oe. Aua te popole, ua pepe afi. A, ae fai mai o le asu lena e asu ae ai, o lo latou ika lena ia te oe. O le mea foi lena ua latou fai ai le mea lea. Amene. It's very obvious, a Pasa? Ia, e se fesoasoani i lea vaega, Pasa. Manaia le faasoa, malo faasoa. O le ne fesiligia le ituaiga le mea lea ua, o le a se gaoioiga a le kakama lea? Ia. Asa. Ia. Ona o lea ua, lea ua manino, a, o lea ua utia. Ia. A. Ia. Lumafale ia Suria. Ia. Tuafale ia Isaraelu. Ia Isaraelu. O ia o le taitai o Sauta o le tupu. O le fesili. What now? Ia. Ah. What's next? O le a la le gaoioiga o le a fai e, e le tupu o Sauta? Ia. Lea na i taua le ituaiga tupu lea, e leai, leai, leai se mafutaga a lenei tagata o Asa ma le Atua. Amen. A, faafefea ona tatou iloa? E le savali le amiotonu e pei o Tavita, lua, alu i taaiga. Amen. A, Amen. Pei o le upu lea na ou taua muamua, tosina le loto. Ia. Tosina le loto i tu ma aga faapaupau. A, lea la ua utia, ae fai mai le fuaiupu e 7 agai i lalo. A, le isi, sorry, isi, au ke le i oo i i. Ia. A, le ua ukia, le isi mea na i, ua avatu ma, ma, ma le nuu lea o Elata. Ia, ia. Lusi, i lalo o lana nofoaiga. I lalo o lana puleaga, na toe maua ai e Suria ia Elata. A, lea ua tatou vaai i tua patutua o mea nei. Ia. A, taimi a le tagata lea o Asa. Ae fai mai loa lea o le 7 i lalo, Ona auina atu lea e Asa o le savali iā Tikila Pilesa le tupu o Asuria. Amen. Manatua o nuu nei, se o nuu ia e faaaoga e le Atua e a? Ia. E fasi ma faapologa, a, ma aoai ia, ia, ia lona nuu. Yes. Israel, a, sa i uta. A o fea lea ua liliu ai le, ia le tupu lenei o, o, o Sauta, tagata lea o Asa, ua liliu ngai o i le isi i le opposition. Amen. Tupu o Asuria, o tagata le igoa ia Tikila Pilesa. Tikila Pilesa, ia. Lea la na taua, e matuai leai leai se mafutaga lenei tagata o Asa ma le Atua. Amen. O ia o le tupu o Sauta. O fea sa tauga na liliu ai? Amen. Saili muamua i le Atua, pei o le masani a Tavita. Ia. Ah, o Tavita e muamua fesili i le Atua. Amen. O le masani na Tavita, le tio foi la fai mai, e le i mulimuli lava le tama le pei o tu ma aga a Tavita. Amen. Aia, Amene. Na, leaga, o luga o le fefe, luga o le isi mafutaga ma le Atua, ave loa le feau lea i le tupu o Suria. Amen. Ea, manaomia le fesoasoani. Amen. Ah. Ia, pei ona fai atu o le taitai. O le tatou taofi, o ai se tatau ona muamua fesili ai? Amen. E a le mea le saili ai le Atua? E a le mea le aami ai perofeta? E a le mea le aami ai ni ositaulaga? Le a se upu mai le Atua? Le a le mea ua faapenei mai ai? Ae a? Ae alu i o i le tupu o Opposition. Opposition. Asuria. Ae o le isi foi la mea i le mea lea le, i le alu lena alu ai ia, e le i alu foi na le savalivali. E na fai meaalofa. Fai meaalofa. Oh. A tatou vaavaai foi la i mea ia na fai meaalofa i ai le tupu o Asa i lena fiola, lena fiola i Asuria. Fai mai o mea faasaina, o mea mai totonu o le malumalu, o oloa, o ario mai totonu o le malumalu. O le a le mea lea ua fai e E le tupu lea o Asa, ua fai ai lana pule. Igi mai mea ngā e ave ma le tupu o Asuria, leaga ua, Se leaga ua lumafale ia Israel, ua tuafale ia ia Suria, manaomia le fesoasoani. O le mea la lea na ou vaai ai, ae a, ae alu ai ia mea paia, mea faasaina, o oloa, o ario, ea, faasaina i totonu o le mamalu o le Atua. Lea ku vaai atu lava, leai o lea lava pei e, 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 e see mamao ese lava le sa o le tagata lea o Asa, a, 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 Amen. Amen. Oh. O lea e see ese mamao ese lava. Fia ola. Alofa mai ia, a. Ia. Tikila Pilesa, alofa mai ou fia ola, manaomia fesoasoani. Leaga o lea ua toalua mai lau alii ia. Ah, e pei la o mea ia na avatu, ae talia lelei loa la le tupu lea o Asuria. Ia o ai se isi lava le fia talia o lea ua avatu mea paia, o Aria, o mea faasaina mai le malumalu o le Atua. Aloa, fai mea alofa ai le tupu a Asuria lea. Luga o le fia ola. A o fea sa taua fesili muamua ai? Alu i lou afeafe. Praise the Lord. Ah, alu i lou afeafe. Amen. Ke loa oe o se faamalosi foi lena ma se luitau lena mo tatou mai i. Alu tia i Puava. Se tootuli. Tulivae. Yes. Ah, leaga e, e mulimuli nei, e mulimuli ai tulivae tatou i le Atua. Ia. Ae muamua, ah, Ia. ae muamua iloa mai i ma o ma o ia le faafitauli. Ah, Amen. Ae tauaga muamua i le lou afeafe, tulivae, valaau i le Atua. Ae ua le'o lea lea, e gaioiga lea a le tupu lea o Asa. O Asa. Ua sulufai le fiola i le tupu o nuu ese. Ia o ka mai e le kina sasa ia ia Israel. Ka mai e le kina sasa ia Sauta. A lou fiola. E le make sense. E, e manaia ia o le mea lea ua e talanoa mai, Pastor, ona e mafai foi ona tatou vaavaai i ai i lalo, lalolagi nei. Ia. Ah. Leaga a o tulai mai a Asa, o le feagaiga tuai. Ah. Ae o le Malo o le Atua, e run i le mafaufauga o le Atua, ah, ma le mea e manao ai le Atua. Amen. Amen. Ae i ai le mea lea e tau mai ai i. Ae ona ua le alu i le Atua, lea na e saunoa ai, ae alu i le lalolagi, e le o faatasi le running o mea ia. Amen. Ah, e le o faatasi le running o mea ia. E le aumaia mea a le lalolagi e run ai mea a le Atua. Ah. Ae o le mea lea ua tupu, ua faamoemoe i le tagata. Ae galo ai le Atua. Faamoemoe le tagata. O mea a le Malo o le Atua, e run i le Tusi Paia. We are. O le mea lena lea e talatalanoa i le afiafi lenei. Ah, mea o le Malo o le Atua. Ae o mea o le Malo o le lalolagi lenei, e run ai Tulafono a le lalolagi lenei. Amene. You never put them together because they don't go together. Amene. E le mafai ona o faatasi mea ia. Ae, malie o le mea lea, Pastor. Ae alu le tupu o Isaraelu, o Isaiuta, alu i le tupu o Asuria. Pei ona e saunoa ai, opposition. It's the enemy. Enemy. Tele o le Malo lea ua i ai i le lalolagi lenei, e fai foi ma faataitaiga ia i tatou. O le tele ia o Malo i le lalolagi lenei, ua le suea se mea foi lele e, e sue i le Tusi Paia. E sue lava e Malo mea faale-Malo e solve ai le faafitauli o Malo. It's very seldom tatou te o i le Atua, Malo lea o talanoa ai. Ua seasea o Malo i le Atua. Or even, e le o toe o le Malo i le Atua. O aso la, sa saili, sa i ai aso faapitoa e tatalo ai Amerika. Ah, i taimi ua leva. Ua le o toe i ai. Sa sue i le Atua, aisea? O le democracy, ua eseese mafaufauga o le Malo lenei ma mafaufauga o le Malo o le Atua. O le mea foi lena e tele ina le malamalama le lalolagi ma Malo ia i i le Feagaiga Fou ia Iesu. O le faataitaiga sao lava lea lea ua Because ua tied up le alii lea i mafaufauga o le lalolagi, ua le mafai ona sao se upu a le Atua i lona mafaufau. Aisea? E le o faatasi mea ia. Amene. Lona uiga, e mafai foi ona avea ma lesona ia i tatou. Amen. Amene. When you seek the kingdom, you seek it with your all, with your heart. Ah. Lou loto atoa, lou tino atoa, lou agaga atoa. E eseese la ma lou suega o Malo ia. O suega o Malo ia, tatou te o i Tulafono. Ah. But those rules, e le apply i le Malo o le Atua. Leaga e pule ai le Atua. He's got his own laws. Amen. E i ai Tulafono a le Atua, lea e aumai ia tatou, ae tatou nonofo ma soli. Amene. E, e apply lelei lava le mea lea ia i tatou. O le tala la lea. Amen. E oo foi la i le mea lea, Pastor. Lea ua fai mai ai ia le Tusi Paia, o le ita tele lea o Resina ma Sulia, atoa ma le atalii o ai, o Remalia. O lo o talanoa ai ia i aulama ia e lua. A, o lo o talanoa fai mai mo mea o afi foi la e mumu. A, ae te i ua, ua, ua pepe, a, ua pepe. O lea e talanoa i le auvaega ia, Sulia mai, mai Ierusalema. O le pepe la lena ua pusa ai, ae fai mai le Atua, aua te faavaivai ai, ua pepe. Amene. Ae le i alu i totonu o le mafaufau o Asa. Ae fai mai la ia o le prophecy a Isaia. O le mea tonu lava lea na aumai ai e le Atua le faailoga. E le gata foi lele o lea e taumafai le Atua e, e ave perofeta ia, ia Aasa, aemaise lava Isaia, ave foi ia Mika. A lea ua iu lava na faaprofesai ai ia Isaia. Aisea? Ona o le faalogogata o le gata lea. Fai mai, e tō le taupou, ma fanau mai se tamatane, na te faaigoa foi ia te ia o Emanuela. God is with us. Ua tatou silafia uma lena mea. God is with us. Vaai, o le mea, le uiga o le mea lea, Pastor, i lau tilotilo i ai, e le manao le Atua e tuufua le nofoa. I te i ua motusia le nofoaiga lea. Aisea? Aua foi, o le Malo lea o Emanuela, o le kingdom e leai se a, se faavavau. E leai se iuga. O le mea tonu lava lena la e taumafai i ai, e fanau mai le tama lea, e tau i ai, e le tatau ona motu le mea lea. A, a motu loa, Pelo le Atua. A, kuaʻi loa e tatou le Atua. Aisea? Leaga o le spoken word. Ua uma ona fetalai ai le Atua le word. A le, a na faapea la e motu i i, ia, ua le taunuu le mea na fetalai ai le Atua. Amene. O le, o le mea tonu lava lea, lea ua assure e le Atua le fesoasoani mo ai? Mo Asa. Lea ua tau i ai mea e tatau ona fai, lea ua assure ina ua fai i ai e fanau mai le a? Le tama. A, i, I lona faafitauli lea iā, iā Suria ma Isaraelu, e ala mai iā Isaia. A, ae fai mai le excuse a le alii lea o Asa, fai mai lana excuse i le Atua, fai mai, Ou te le faia lava. Ou te le faaonoono i le Atua. Vaai, o le excuse le mea lea. E le fia faalogo i le Atua, a la ua uma ona fai i ai le Atua. Ae fai mai le tala i, se ou te le faia. Aisea? Ou te le faaonoono i le Atua. O le a le uiga? E ave lava lona faamoemoe i le tupu o Asuria. E ave lava lona faamoemoe i le tupu o Asuria, Pastor. Ia le alii malo faasoa lau susuga. O lea la ua ave le faamoemoe i le tupu o Asuria. Ua talia e le tupu o Asuria. Ona alu ae laia le tupu o Asuria i Tamaseko. Ia. A matua mai o Tamaseko pei o le laumua lea o Suria. Ia. A, ae na alu atu ai tagata lea o, o Tikila Pilesa. Ia. Alu atu lava ma, ma fasioti ai ia Resina, tupu o Suria, i Tamaseko. Ia. Lona uiga, o lea ua one problem solved. Ia. A, lea ua eliminate e, e Asuria ia Resina. Le tupu Asuria ia le tupu Suria. A, Ua faatafiaina foi le so peiseai o lea ua vavala mai atu tau Ia. nei. Ah. Ia lea la ua oti tupu suia. Ona alu atu loa la ia lea o le tatou tama lea. Ia. Le ula lea o Asa. O lea ua alu i oe a, e faafetai ai ia i le tupu o Asuria i Tamaseko. A, masalo ua alu foi le pei se faafetai. Se ave se se molimoli le faafetai. Tatou o e, a, toe ave se faafetai ma ma fai se lafo a a le tupu o Asuria o lea ua se teutusi ma vaai mai nai mea na le ave a fai ai le lafo a le toeaina. Taʻi le sua, taʻi le sua a le tupu o Asuria. A, ae lea la tatou meimei lava, Pastor. La tatou meimei. Ona tatou taimi. Ae i ai foi le isi mea matautia lea na happen i i. A, lea ua tatou iloa, o le tagata lea, e se tagata na sulufai ai. A, e le i faatuatua i le Atua, e le i faalagolago i le Atua. Lea la ua tali mai la ia le tupu o Asuria i lona manaoga. Ua siotia le tupu o Suria. Feiloai loa laia i i. E o atu la e feiloai. Ae i ai le mea matautia na happen ai i. A. Fai mai nai loa le tagata lea le fatafaitaulaga lea i Tamaseko. Tamaseko o lea ta te talanoa i nuu ese, o nuu faapaupau. A. Na na vaai a le fatafaitaulaga. In love. In love, ma e le upu nga. A, again foi au ke alo le upu lea na ou taua o le tosina. Na na vaai ia tosina lo ma le loto o le tagata lea i le, i le fatafaitaulaga lea. A. O le, lea la, o le mea la ua tupu, ua tusi faanatinati loa, maua uma e le tagata lea le ata o le fatafaitaulaga lea. Ae a? Ae momoli le feau i fea? I Ierusalema. Ave le feau i le ositaulaga lea o Uria, ia maua le ata lea. E i ai manaoga a le tagata lea o Asa. A, o le tupu o Isaiuta, ae e momoo lava ma tosina lona loto, ma losilosi ia ia i mea ese. I mea ese, ia. A, ia le alii. Amen. Lea la ua avatu, a, manao le tamaloa e a, ia fai se faka faapea. Amen. A, i koe siku fia keke'e le taavale a le tupu la, a, pe ka faapena se, a, na vaai atu le fatafaitaulaga i Tamaseko, Uria, ave le feafaanakinaki, Uria, ou te manao i se fatafaitaulaga faapea. Amen. A, o lea la ou te vaavaai, se, se a le, le auala lea agai i le tagata o, a, le faitaulaga. Amen. E se a le mea lea, lea ua manao e a, e aumai le fatafaitaulaga lea, o le ata ia a Tamaseko. O le ata ia Suria, e tapuai Suria i latou ia tupua faapaupau. Yes. Tupua ua ta, tupua e leai se ola. A o lea ua, ua manao e adopt mai foi le fata lea. Ia, ia. E mai a, e ka, e fai ai taulaga ai, a sa i uta i totonu o Ierusalema. Ua e faauta i ai le ituaiga taitai lea. Ah, Samoa, ai po o sao le mea lea e naunau ai lo tatou loto. Ina i mea ane ua e naunau i se mea foi gale e le tusa ma le finagalo o le Atua. Amen. I le Alii, ina ne i mea ane ua e naunau i se mea o le lalolagi, ae e le o align ma le upu a le Atua ma le finagalo o le Atua. Leaga o le ata lea ua tatou vaavaai i. Yes. Ah, e le o, mo, e le o mafai lava ona liliu mai pei ona e taua. Se ua fia, fia faitau atu lava liliu mai le tupu o Asa. O Asa, ae, paga lea, ea, nei o la e tosina. Se manao le ata lena, ia i ai se fata faapea ia, i, i, Ia o lako, Ierusalema. Ia o lako i ai. A e i ai foi la le mea na tulai mai i, ia na na faitau atu ina Uria lea e ositaulaga i Ierusalema. Faitau a Uria, leai ni tala. E le i fesili lava pe faapea foi Uria, le Atua o sao ea lenei mea. Leai, na na faitau a Uria mai, fai le mea lea manao e tupu. Ua e vaai la ia le ata lea tatou te vaavaai ai, A, leaga e a, pisia mea i luga. Ia. A, pisia mea i luga se tatou amio. Avatu foi la ia le ositaulaga ma le ositaulaga, a, e le se mea i ai. O le pole lau Afioga Tupu. Amen. E ke taunuu mai ua, ua, ua tu atu le tatou fatafaitaulaga lea. Yes. Lea ua fai. O fea la o i ai le Atua? A, afai na misi mai luga, ia lea ua oo ai i ositaulaga. Ia Uria, ua, o lea ua mulimulitai ia Uria i le manaoga lea tupu. Yeah. A o, o le osi taulaga. Ia le Alii, Amen. mea lea e tau tatou vaai, po o sao mea ia e naunau ai o tatou loto. Amen. Ah, o sao le mea na tana, what do you desire? O le a le mea lea e galala i o tatou loto? O galala e mea o le tino, o galala i mea o le Malo o le Atua. Amen. O galala e i mea le off material, ah, mea e aumai e lalolagi, o galala i le upu o le Atua. Ia sao ma tonu mea e galala i o tatou tagata. Amen. Na o le ua kuva vai, e se mea le galala i le tama o le asa. A le suga. E tuliloa lava le tama lea, Pastor. Ua uma, ua uma uma isi perofeta na faamalosi i ai for the same reason and the same thing. Ae, ae ina ua e saunoa la i le mea lea ua la la alu i Kamaseko, e tele ia o le feau o lo o tau mai ai. O na alu atu loa i Tamaseko fai mai, tusa lea ua alu e confirm se mea. Ah. Fai mai, o au o lau auauna. I am your servant. O lea e talanoa i kupu o Iuka, sa Iuka. Ah. O au o lau auauna, o lau atalii foi. Wow. Wow. O fea o i ai le makaʻu i le Atua? Sa sau foi Mika faamalosi i ai, sau Isaia faamalosi i ai. A lea ua alu a e confirm le mea lea na la talanoa ai mai ma le tupu o Asulia. Le a le uiga o lau tala? O lau tala, fai mai, o au o lau auauna. O lou atalii foi. What's wrong with Judah? I i le Malo o le Atua. Leai ma se ua malo, a, ua tusa ua mea foi lele ua, ua maaa, a, le loto, ua matua le sao se fautuaga i ai le loto. Tusa, o le mea moni lava, lea ua surrender foi lele ia, ia Aasa i ona fili. Ma taulia, o Asuria, o le fili o, o Saiuta, o le fili o Saiuta ma Isaraelu. A lea ua alu le alii lea o Aasa, fai mai, ia ua ou surrender atu ia te oe, a, ina ia, ina ia fai ai le isi mea. Tusa ua alu e support le isi fili, e faaleaga ai le isi fili. A, ua, o le matua le fetaui lava, matua ese lava le mea lea ua oo i ai, a. Ua, ua musu e talitonu i le Atua o Isaraelu, ae ua submit ia ma lona Malo. We're talking about Judah. Ua submit le alii lea o Asa ma lona Malo o, o, o Iuta i fili o ai? I fili o Isaraelu ma Suria. O le, o le address lea ua, ua alu le alii lea address ai, o au o lou atalii ma lau auauna. Ua matua le manatua ma se mea e uiga i le Atua. Amene. O mea uma ia na fai i ai Isaia, na galo uma. O mea uma na talanoa i ai Mika, na galo uma. A o le a le mea ua i ai? Faalogo ia Asuria. O Asuria, o se Malo malosi tele. E, e manao la ia le aualii ia o Peka ma, ma Lesinga i le taimi ia, e manao la ke au. E omai e fasioki, kasi lena mea, e omai e fasioki le alii lea o Asa, ina ia mafai ai ona tilotilo mai Asuria, o le mea tonu tasi lena mea na taumafai ai le vaega e fai. Na tuufaatasi e omai e fasioki Asa, ia oti le tupu lea, ae tuu i ai le tagata lea ua uma ona la filifilia, a. Ae se i o ai e faasagatau, maua tagata tau, se i o e faasagatau i o ia Asuria, leaga o Asuria, o le Malo malosi. Ae a? A lea ua nofo ma faatau le right a Saiuka o lona independence. Ua nofo le alii lea ma faatau le mea lena. A o le right lena a Saiuta. O ai ona Saiuta? O le Atua. O Kavika lea sa saofai i le nofoa lea. A. Ae ua le popole le alii i ngā mea aisea? Ia ai ua le fefe. Ai o le fefe, faaaoga le isi fili e fasi ai le isi fili. A, e faaaoga le isi fili. Ua le mau manatu, ua fefe, a o le mea sili atu ona leaga, ua le faalogo i se upu a le Atua. Amene. Matua le faalogo ai se upu a le Atua. Misi atoa. Ia, misi atoa, vaai, e fefe pe aga fa, fia loa ai pe aga faapē i faamanuiaga e ave i ai e le Atua pe aga usita'i. Ah, I wonder how much blessings e ave i ai e le Atua pe aga faapea e a? Pe aga faapea e faalogo le upu a le Atua ma usita'i i le upu a le Atua ma savali. Kasi ngā mea na fai e Kavika a Pastor. Fai a Solomona. Fai mai ia e savali i Tulafono, ua e usitai i Tulafono ma savali i ala o le Atua. A o le mea lea, matua leai lava se Atua. Matua leai se Atua. Aisea? O le mea sili atu ona leaga i i. O le malumalu lea e talanoa ai le la alu le alii e fai ai ana mea ia. O le malumalu na fai e Solomona. Taimi na le i alu le tafeaga. Kolia o lona iva lea i ai ia le alii lea o Asa. Ae 14 ia aoga tupulaga i le va lea, a, tusa toe lima tupu. Oo ia, ia, ia Papelonia, a. A o le malumalu lea, o le malumalu na fau e Solomona na fai ai le Atua ia Kavika. Fai mai le Atua, Kavika e te le faia, ae e fai e lou atalii. Fai Solomona. O le malumalu is the first temple i i le mea lea. It was holy. Fai mai o le mea e afio ai le Atua, a, Pastor. It was so holy. A lea ua alu atu le alii lea, ka aloalo ai e toe, e toe renovate. Ah, amene, Pastor, e i ai se mea e te fia saunoa i lea vaega? E, na manaia le vaega, faaauau pea lau saunoaga i. Aua lea ua e oo i le mea lea, lea la, lea la renovate foi ina malumalu. Ia, ia. Ah, lau susuga, manaia le vaega lea, lea ua, lea ua ta. O le isi mea, Pastor, lea i, o le alu o le tupu lea i Tamaseko. Sa le tatau ona alu. E sa i ai le tu a Isaraelu i o latou tupu i Saiuta, e le tatau ona alu ese ma le tuaoi o le Promised Land. Fai mai, e le tatau ona alu soo se tupu i fea, i le border o le Promised Land. Ae ona ua pupuni mata o Aasa, le faalogo i le Atua, mea fua. Mea fua. Ae pei la ona e saunoa, Pate, ina ua vaai le tamaloa i le tupua lea, o Moloka, fai mai o le tupua e fai lona, e ulu, e ulu i le manu, a, pei o se manu foi lea po o se povi pe a tulou, ae faapea ona lima. Fai mai e faapea lima o le, o le, o le tupua. A, o le tupua foi la, e uamea atoa le tino. A oo la i le taimi e kafu ai le afi o le a fai le taulaga, fai mai e mumu. E mumu le uamea. E matua mumu, o le taimi lava la ua mumu atoa ai le uamea, a la e faapea lima, tuu loa i ai i luga le tamaitiiti pe a osi le taulaga. Ona ta laia o tagipalau o mea uma e faapao, ia aua ne i lagona le leo o le tamaitiiti seiloga lava ua oti. O latou taulaga ia e ave i o latou atua. A o le mea moni lava, na fai le Atua, na fai le Atua ia Mose, a, o le tagata e osi taulaga i ana fanau, e fasiokia. Matua leai se, aisea? Matua leai ma se mea o totoe i le tamaloa lea. Amene. O le aoaoga foi lena mo tatou. Aua ne i avea mea foi e, o le upu a le Atua, it was designed for us. Amen. Ia le Alii. Ah. A o tatou i tua i le, tatou te le i uma i le faaolataga, e, e le o se worry a tatou le Tusi Paia. Ah. A lea ua tatou, aisea le mea e le se worry ai tatou? Because tatou te le iloa ma talia. A o le taimi lava na tatou talia ai, it's our property. Ah, o le tatou ticket. This is our ticket to heaven. Amen. Pau lava le mea tatou e fai o le a? O le faitau, malamalama. Aua te popole i lou tuanai. Tele o tagata fai mai, oh, se ua tuai ua a ma. O lou tuanai, e le manatua e le Atua. E le manatua e le Atua. O lou tuanai, e le manatua e le Atua. Aisea? Alu sao i le Atua. Fai i ai, o au faafitauli o mea uma na e faia i le lou tuanai, ou te avatu ia te oe. O le tatou galuega lena lea e fai. O le ala foi lea ua tatou talanoa i lenei afiafi, ia tatou malamalama ai, o mea uma ia tatou te faia, fai le usitai. O le, o le usitai, o le tatou ifo i tupua, o le tatou ifo i tupua, ua le aoga atoa le faaolataga. Amene. Ia, lea la o le a alu le tamaloa e a? Lea la o le a foi. Mataulia la, la ua uma ona fai e, la ua uma ona fai e ai foi e Uria, a, Uria lea le a, lea ua uma ona fau. Ia, a lea la alu atu le tamaloa, fai mai ua tumamao atu lava vaai atu le tamaloa i le tupua. O le faafitauli, se o le malumalu. This is God's, fai mai le Atua, o le malumalu lena e afio ai au. Ah, fai mai e afio ai ia. A lea ua alu atu le tamaloa ke ofo i le fefeso la. Amazing. A ua alu atu toe sui, e i ai mea na ona sui e le va o le malumalu ma le mea e fai ai taulaga. A o mea na fai ai le Atua i le tagata na faia le tau, faia le malumalu ma le taulaga. Ae alu atu sui. A, mea na fai e Solomona, ae alu atu sui tele o mea. Fai mai ua tipi ae lea mea. A, o mea uma la e tu i le malumalu, fai lea mea e fai ai le isi mea. Ua, ua reorganize uma ia le, le finagalo o le Atua, tasi lava le mea lea e tau mai i. He doesn't know God. Amen. Not anymore. That's it. Tasi lava le mea lea e tau mai ai, ita e le o toe iloa le Atua. O se aoga foi ngā mo i tāua o tātou polokalame. Ah. O le aoga ngā mo i tāua. E pau lava lea. A le pau lava lea o le Tusi Paia a le Atua. Ke loa e i ai taimi tātou ke le lava ai. E i ai taimi tātou te faapea ifo ai. But God is right there. Ia kuu i o tātou mentality, i o tātou mafaufau. God is right there. E kago mai ia ia oe. Aua e ke popole. Aua e ke popole lou tuanai. Sau i le Alii. Sau ia Keriso e a. E ke manumalo ai. The only place to find peace is with Jesus. Leaga o ia o le a Prince of Peace. Praise God. We look for peace everywhere. Why? E le malie lava tatou loto i le peace na e te maua mai le isi mea. Ae na o le pau lava lea o le mea e malie ai lou loto o le a? O le Prince of Peace, o ai? Emanuela. He is with us. Pastor? Malo faasoa, malo faasoa lau susuga. Manaia lau faalogologo ai oe faasoa foi ia le faaiuga o le tatou tusi. Amen. Lea ua toe taliu le tupu. Ah, e lea ona tatou faasoa, le manaoga a le tupu, se i fai le fatafaitaulaga. Ia. Lea ua toe taliu. Ae paga lea, e le i uma ia ia, ia mea pila a le, a le tupu lea na fai. Yes. O le fatafaitaulaga lea lea na fai e Uia. Ia. O lea ua totonu o le fale, o le fale o le malumalu. Malumalu, ia. A tatou vaavaai i ai, o mea tagata ese, lea ua totonu o le malumalu. Malumalu. Amen. Ah. O mea tagata ese. Lea ua i totonu o le malumalu. A o le malumalu, o le malumalu e a? O i e afio mai ai le Atua e a? E mafuta ma lona tagata. A o lea na e taua, e matuai le malamalama lava le tupu lea. A, ae alu atu foi la i o le ula lea, toe reshuffle uma lava e tagata lea i le malumalu. Ona o le manatua oe e te ulufale i totonu o le malumalu e i ai le fatafaitaulaga lena e fai, e fasi ai, fasi ai taulaga. A o le mea lea ua tupu, ua aveese le tagata lea i le fatafaitaulaga lea mai le mea sa i ai, Ia. ae tuu i le isi itu. Ia, ia. A. O le ua, ua oh, re, reorganize le tagata lea. A. A o mea ia, na manino lava le saunoaga a le Ia le Atua. E maioio lava mea ia. Precise. Ia. A o lea ua fai le pule le tagata lea. I le malea o le tanoa ava, o le tanoa, Yeah. sorry, Yeah. tanoa vai. O le tanoa lea lea e mulumulu i vai, a. Ua, ua fai ai foi le pule le ula lea. Yeah. A, ngai, ua, ua aveese uma ia, ia, ia vaega o le, o, o le tuuga tanoa. Ngai ua nga, na tusao le kanoa lea i lalo o le, I o le lalo, sima. I lalo. A, Yeah. e vaai ai, te loe, o le ata lea pe a leai se mafutaga a tatou ma le Ma le Atua. Amen. O le ata lea, ea, ua fai le loto o le tagata. Yeah. Lilo i manatu, e le o i ai le finagalo o le Atua. Ua, he's on his own. Fai aga ia ia. A, ua faataga le tagata lea mea faoa, mea mai nuu ese, mea tagata ese, ea, i totonu o le manumatu. Praise the Lord. Amen. Faataga. O lea la ua tatou vaavaai, sui, tele o mea na sui e le tagata lea. Na oo lava i le faitotoa e ui ai le tupu, sui. A, Sui ma o le faapaologa i totonu o le, o le, o le malumalu, sui, sui uma tagata. Le mafua i se a? Leaga o lana manaoga le i ai, e faafiafia le a? Tagata, tupu o Asuria. Asuria, ia. Ae a le Atua? Amen. Te le o se lesona lea mo tatou. Amen. I lau vaavaai i le tala lea. Aua tatou te faafiafia tagata. Aua tatou te faalagolago tagata. Amen. Ae a, tatou faalagolago i le Atua. Tatou faamalieina le finagalo o le Atua. Amen. Leaga o le mea la lea e maua, o le a? Ua, o le mea lea ua maua, ua sao le polokiki i totonu o le, o le Malo. E le mafai ona mix up mea ia e lua. Amen. O le Malo o le Atua ma le polokiki. A ua malosi tele le polokiki a pas i lau vaavaai. A o i tatou te vaavaai ai, e tatau ona faamuamua le mea e tatau ona faamuamua. Faauma lea faapea se faasoa, leaga o lea la, lea la tatou oo i le faaiuga a manatua atu lea la susuga. O lea ua matuai sui le tagata lea i totonu o le malumalu. Ia. Mafua i se a? Ona o le mea lea e losilosi ai lona loto. E te iloa oe, e le fetalaiga a Iesu mai aua tou te toloai o alaala. Ah, leaga e a? Leaga e ati momoga. Yes. O le mea lea lea e pupua ai lava le loto o le tupulaga. Se a foi le aoga tatou te maua ai lenei lalolagi, ae maumau le ola. Maumau le ola. O le faasoa la ma le fesoasoani mo i tatou. Ah, ia tatou naunau i le Atua. Amen. Ah. Amen. Ia laitiiti le naunau i mea lalolagi. A ia ova le naunau lea, le afioga a le Atua, i faamanuiaga a le Atua, i le paia ma le mamalu o le Atua. Leaga o Asa, na matuai misi atoa ia Asa le mea lea. Yes. Misi atoa. Na taoto a Asa, a, taoto a Asa ma ona tama. E le i vaai a, e le i i ai se naunau a Asa i le a? I le mamalu lea na vaai ai Tavita. Amen. Le mamalu lea na vaai ai o tama. Mafua i se a? Leaga ua take over ina lea e mea manao ai, manao le tino, manao, manao le lolaga lenei. Polokiki. Amene. E le mafai ona ona o faatasi le polokiki o le lalolagi ma le Malo o le Atua. Amen. Ah, Amen. ia lele. Amen. E le mafai ona o faatasi mea ia. Amen. Ua sao le polokiki lea, ma ua fau tagata lea. Ae a, Amen. ae galo ai le Malo o le Atua. Leaga oo ai ia Uria, na feio a Uria i lana tofi o ia o se taulaga. Se taulaga, yes. Mafua i se a, ua leai, leai, leai lava se mea taua, mea tau le Atua ma lona Malo i le nofoaiga a Asa. Aisea? Ua makele Asa i le itu, itu tino. Amen. Ae utiuti ai ma leai se mafutaga ma le Atua. O a mai lo tatou mafutaga ma le Atua mm. i Amen. O fea lea e te faananau i ai? O Tavita le fai mai ia. Se uke ala saili ia. Amen. Ah. Aua ne i aveesea lou agaga ma. Naunautaiga lea. Naunautaiga lea sa ia. Sa i le augatamā o le tagata lea o Asa. Paga lea, e le i i ai ia Asa le lagona lea. A o le afiafi lenei ma le faasoa atu, tatou toloai i o le lagi. Amen. Ia le Alii, tatou toloai i o le lagi. Leaga o mea lalolagi nei, se mavae lava. Amen. Ia le Alii. Sao le tatou naunautaiga, sao le tatou faamoemoe. Tatou toloai i o le lagi. Pei o sou au na te soso atu i le tatou mataupu ua pastor o tatou te. Ia. O lea foi ua uma. Leaga e tala faanoanoa i le tupu le Asa. E taoto a Asa faatasi ma ona tama. Amen. E le i vavала ata o tauleia. A foi se a, leaga e ese le mea la e naunau ai le loto o Asa. O, o fea le naunau ai lou loto? O ai le naunau ai lou loto? Amen. Tala lelei o le Malo o le Atua. Amene. Po o mea o le tino. Praise God. Faamanuia le Atua le tatou aiga ma tatou. Malo. Malo Pastor, malo le faasoa, malo foi le le faamalosi, aemaise le onosai, suesue foi le upu a le Atua. E tasi lava le fuaiupu lea la ua toe avatua atu ma ota. O le ki o le fall o Asa, o le ki o lona fall. Leai se relationship ma le Atua. That's it. That's it. O le ki atoatoa lena o le fall o Asa. Samoa, aua ne i avea le ki lea e fall ai taua. Amene. Lea ua uma ona saunoa le faifeau. O le ki lava lea na mafua ai ona faaletonu le tamaloa lea. We have the Bible. O lo o ia tatou le upu a le Atua tatou te suesue i ai ma malamalama ai. Ae e momoli atu le agaga o le faafetai i lenei itula le afiafi, e ui lava ua fai foi si si umi o le afiafi ma le polokalame, ia ae ou te iloa e le afaina lea i lou finagalo. O mea tatou te faasoa ai, ua le aoaia foi e Puaa tama faiga, leai o le tatou galuega fai faatasi. Samoa, ia o le tatou polokalame lena mo lenei aso, mo lenei afiafi. Ia, aemaise ia, e, Pastor, e faailoa atu, ia o le matou ekalesia, ia o lo o i le West, ah, o lo o i le West, o le 319 Great North Road, a e fia asiasi atu, ia, susu atu, maliu atu, afio atu, tatou tapuai faatasi, ia ma tatou faamasani, a, o le 319 i Great North Road i Henderson i le Lotu Papatiso. Ia, faafetai Samoa, ia faamanuia le Atua i malologa o lenei afiafi, taeao aena, ia, faafoi le viiga i le Atua pe a finagalo i ai. Ae mai ia i maua nei, faafetai i lau Susuga i le Faatonu mo le polokalame i lenei po, malo lava le onosai i galuega fai, ia aua lava le malo o le Atua, ae faamanuia i lenei afiafi, e viia oe. Pastor, fai ese ka kala. Ia, faafetai tele lava tama. Faafetai le Atua. Ua iu ma manuia foi le talatalanoaga, matou vaavaai foi i Afioga Paia. E toe faamanatu mai le taua o le matou naunau atu. Amene. Le taua o le i ai o le mafutaga o le tagata ma Yes. Aua o i e le mafai ona matou see ese mai ai. Amen. Mai lou finagalo ma ala o lou malo. Faafetai tele lava tama i lau upu matou faalogo ai. Faafetai le. Faafetai Agaga Paia i lou fesoasoani mai, lou mafuta mai, lou faamalamalama. Amene. Faailoa lou finagalo, ou te valaau, se o lou matamata mai, o lou maimoa mai. Ia pai atu le mana o lou Agaga Paia, fesoasoani i loto, Amene. Finagalo, filifiliga fai foi ma manatu tuga o loto. Agalelei oe tama, o ai se o ui faafitauli, o ui vanu. Agalelei oe tama, Faafetai le le mana o Atua. lou Agaga Paia. Faafetai. O le a se manaoga i le loto tama ua na o oe e tali o matou manaoga, ua na o oe e malie ai o matou manao. Faafetai le Agalelei oe tama, fesoasoani. O ai foi o maua i ma'i o le tino tama ou te valaau i lau faamalologa, mai lava i tumai seia oo i o latou vae. Faamalolo, pai atu lou ao faamalolo, lou ao faaola ia te i latou. Amene. Agalelei tama i matou uma lava le tino Keriso, i itu e fia o lenei lalolagi, maua pea le malosi, matou te auauna ai, ma faatinoina, ma taulogologo lau upu, auā oe ma lou malo. Thank you, Father. Agalelei tama i maua nei, auauna, ia tai, Tama. aemaise foi lou nei tagata, maua pea le malosi e auauna ai mo oe. Agalelei le susuga faatonu ma le faletua, Hallelujah. ia aemaise foi le auaunaga o le misiona a le Global Kingdom TV, faapena pea ona maua le malosi faaleagaga. Amene. Tautuaina ai pea oe ma lou malo, agalelei auauna, o e o lo o galulue tama i totonu o lenei misiona tama, ia maua pea i matou tama le lototele, matou te faia ai lou finagalo. Agalelei oe tama, tatou ma oe lenei afiafi, sau se taimi matou moe malolo, sausauina i matou uma i le toto o Iesu Keriso. Uma matou faia se galuega ma faapea atu lea, i matou lava o auauna le aoga. Tumau ia te oe le viiga, le faamanu, le faaneetaga, o faamanuiaga aua ne i mavae mai matou. Hallelujah. Mulimulitai pea, ma taumunimuli lou alofa tunoa ia te i matou. Nei seia oo i le faavavau. Faavavau lava. Amene. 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 Ia, soifua ia Samoa. Tofa soifua. Ia, viia le Alii. Ia, ou te fiafia foi e faailoa ma faamanatu atu i le tatou aumaimoa foi, uo ma paaga foi o lenei misiona. Ia o e silasila mai, ia, o lo o i ai le polokalame lea ua fuafuaina e le Global Kingdom TV, aua le malaga i Isaraelu i le tausaga o lumanai 2025. Ia, o le mea lea e tatalo atu ai, ia, o ai lava se o lo o naunau e asia ma Amen. tuvae i laueleele o le aai paia, lea ua maua le avanoa. Amen. Lea ua maua le avanoa. Aua ne i e misia lenei avanoa. Amene. Sau se taimi toe avatu se otootoga faalautele ai le, le tatou tua lea, ia ona tatou mafuta laia ma tatou talanoa ma faasoaai, ia aua lava ia le malaga lea i Israel. O le manaia foi, ia o le a tatou vaavaai ai i mea o lo o fai mai le Tusi Paia, ia ma tatou molimauina molimotinoina a. Ae o le toe soso atu lea e le auaunaga, o le tua mo Israel 2025. Afai na e faanaunau i ai, aua ne i galo. Manatua i lau tatalo, ina ia faapena ona faataunuuina ma tatala e le Atua avanoa, ia mafai ai ona tatou asia le ai paia o Israel. Amene. O le nuu o le Atua. Lea na tatou talanoa ai i le afiafi lenei. Amen. Ia, ae o te faamanatu lena, o le tua mo Israel. Faafetai tele lava i lou mafuta mai. Faamanuia le Atua. Amen. Ia te oe, o lou aiga, i fuafuaga fai. Faamanuia foi le Atua i le misiona nei, o le auaunaga. Ia, o se toe soso atu lea, ia ae ia tumau i le Atua lona viiga, i si o le faavavau. Amene. Amen. Amene. God bless. God bless. Faafetai. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time in petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across Upolu and Savai'i. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.